asensemerie bunge abonchari nigo egati ya minyikuru ase kenyorokia igonga igotoka se wodi ya bumariba ebunge ya bonchari county ya Kisii nigo banyaka bagosaria ebintu anamuno bigenda twanekigwa asensemeyo iguru ya gosoria korondo egentu kabiri kwira egati ya minyikuru asensemeya namuno abasaye wasone nabo konia ebintu bya bokorwa asinga cyabo egati yabo umugondo n'inchiramo yo kurikia nabo gwaka koronde yo okwana chinga kecho nigo banyaka bagusagana eduka yo monchiro yamo kurwa asensemeyo omanyikatemna Jared Oyugi anamono elietaliaye nigo limanyikana na sungura kurwa asensemeyo agento boigo banyaka bagusaria ebintu byo ogwaka korondo egento kabere kwira abange kurobekana asensemeyo na kubole serikali kwira egitamukire gitindi kerichiko araboturu nigo rwariganirwa no murikito Budan Sagini isena kurware nigora kagere na mandamano yekegori ya Gen Z korende abaigana bamenyi ba igonga eyo gotoka se wode omali babonchari ase county ya Kisii abo emambi ya lero barobekana se pale nene ya mugumo goikaso mocho moneno igonga ase kerenge kenene kyali gosalia chimashini chia korondo nagati yawe chipultebo chinganda chio moncherero yomo ase rieta Jared Oyugi oyo abanke bakoroka sungura echichonzi chatongi wana gosambwa neye igango bwatekana na kile bamenya bega baere arabuna koronde yiganigo yirero bosalia abasaye konia endemero abande konia mabati iligo chesera korondo abande kobeka chipigipigi erani iligo ikerania erango yabo yokogosolia kobeka chisimi erani nabo igabo rikobeki university kobeka chi laptop egento kirira bayibuli kolera kerenga kikobwatekana na asara ya koronde yiga Wana ne member ya Zungura. Wana igaro kupigane 15,000 umuzike pikipiki aboneka koira. Rodi medura morankonye kwanye pikipiki. Amagati nkabona kamoneri. Umwana ono sarike irega iga. Umwana uyi ago chiyocha. Unabona achabuka ngoiga. Tirakole pass out yaye. Niko naanda abokoliye simi ya 35,000 akanyereto bono liryako genda ntagete simi esimi nabayamburete ndento makanga ngotane kale kotane kana sunguro akali kongo no ko wakitika tiora kono no ko guru fretike bat no makasi ni ko na nobe amona na chireza chozi bibakeri positive kupandika nomorai iko romo chief bona lera serero no romo wasomo chairman twamukunira ndodage tumama na bache wono besiga korengana na bamenyi aba igetambukire kiganigo gegocha chinga kibatemire kuri yobo konyi kurasa bagambi bensemeye abanyanyi mbona bega batenere boborende kobono asamo tukaliga onsi getambukiro ngiyo keimukigwe na igo kubairara barabo kuimukia lichika samago kabo. Tumepita kila ofisi kutoka kwa assistant chief mpaka juzi tumemalizia kwa county commissioner, ndiye alitupatia idhini any illegal business iko hapa, hizo vitu zitolewe nje na zichomwe. Magambi mwati magambi ndakone kiki wako kitu ya sababu yaki ndio masacha mbele kwa nyumba wamenya kusumbua abakungu baba nyo sani mbona sanja babu rapi sunguru wakati bakaba baraka sunguru kule sungura man bonsi aselibwani go babole barasa kwaliganirwa so bwango ligo chiko kwanera mangana ya iga asebo go babole serikali kumuimuka lya sungure getambukire kerichiko liko bakonya kobolia enibo yabo. Tunaomba sheria ifuatiliwe vizuri. Wamama wameteseka kwa maboma. Bangi zimejaa maliba na hatuna mtu ambaye anatutetea.
Onya serikali teliko tikotene namo na intu muna raia muna seri tukeri yare ero tuwa mwaka koraiga. This is what will be done forever. County ya ito. This county. Arati no tegererete. Oigora mato tegerere buya kabisa. Jirensesi. Dotakete komanya yagambuli nganchirichi. Mo Deputy County Commissioner Okisi South Madam Grace Ouma ni gaikerana na kubaenekeria goche kumurekerege korekyo chinga kyobotuki bwa chakigwe. Eletarian Brian na Sagini Isena. Kimbu ya mana sana